Gwawr dwi'n 40 oed a dwi'n byw yn Hen Golwyn. Sut ti'n edrych mlaen te? At dy amser di yn tŷ Ffit? Ie, dwi yn rili edrych ymlaen. Dwi'n nerfus ofnadwy cyfarfod pawb, ond ie, rili edrych ymlaen. Rili barod amdani wan. Dwi'n briod efo Catrin ac mae 2 agenod gennym ni, Miri ac Eidda. Dwi'n gweithio fel physiotherapydd i Bwrdd Iechyd Prifysgol Beti Cadwaladr. Mae bod mewn rôl lle da ni'n cynghori pobl ar ella sut yw'r ffordd gorau i fyw o ran symud, byw yn iach. Mae o'n gwneud fi deimlo chydig bach fel hypocrite achos dwi ddim ella yn dangos hynny yn y ffordd dwi'n byw a felly mae hwnna'n rhywbeth dwi eisiau gallu gwella. Dwi'n meddwl efo Gwawr, y prif reswm oedd hi eisiau gwneud o oedd mae'n teimlo, mae 'di colli lot o hyder yn hi hun a mae'n teimlo fel bod hi'n dipyn bach o stuck in a rut. Da ni'n trio bita'n iach, da ni'n trio cadw'n heini a bob dim a dy just ddim yn digwydd achos mae bywyd just yn mynd mor gyflym a mor brysur. Dwi wir ddim yn o dda i ti, os wyt ti'n barod. Mae'n groeso mawr iawn o'n ti i fentro mewn i tŷ Ffit i gyfarfod y lleill. Diolch yn fawr iawn. Pob hwyl ti Gwawr. Diolch yn fawr iawn. Mwynhau fo. Waw. Ti'n iawn? Haia, Gwawr dwi. Pwy? Gwawr dwi. Gwawr, o dim yn South William, sori, gisio rong. Ti'n edrych fel South William am ryw reswm? O na, dwi ddim. Fi yn arwel ydaf. Mae'r vibes yn hollol rong. Becky, haia Becky, Gwawr dwi. Haia, fi'n dwlu'r t-shirt. Chi'n iawn? Be, sori? Arwel. Arwel, haia Arwel. Chi'n iawn? Ti'n person cydlu neu ti'n ysgwyd llaw? Be bynnag, mae rhywun O, we're all cydlys. Chi'n iawn? Cynnig i chdi? Iawn, diolch. A faint o effaith mae prysurdeb bywyd wedi i gael ar Gwawr hyd yn hyn? 12 stone 6 bore yma. O, oce. So mae BMI ti'n 29. Oce, iawn. Okay. So, yn y rhifau dros pwysau, ond ddim yn y rhif gordew. Oedd y pwysau heddiw yn llai na pan tro diwethaf fi bwys yn hun. Yn amlwg mae o'r uchod dwi wedi bod. Felly, mae gennau beth dwi angen gweithio ar a newid, ond ie, ddim mor ddrwg ag o'n i'n meddwl so'n gallu bod. Ymlaen at y profion gwaed rwan. Yn gyffredinol, mae popeth yn edrych yn dda. Okay. Mae'r vitamin D yn isel. OK. Okay. Dwi angen bwcio gwely, Ie. A dyna ti, mae vitamin D yn dod o'n bwyd, ond hefyd mae rhan fwyaf o yn dod o'r hael. OK. Mae hon yn problem gyffredin yng Nghymru. Ni'n gwario rhan fwyaf o dyddiau ni tu fewn yn gweithio, a mae vitamin D yn dod o'r hael. Mae'r golau hael yn cael effaith ar y croen ac yn helpu ni creu vitamin D. Hefyd, dyn ni gyd yn ymwybodol o effaith golau hael ar ein croen ac yn trio osgoi gael cancer o'r croen, so ni'n gwisgo eli hael pan ni'n tu allan. A felly, mae'r gwasanaeth iechyd yn awgrymu ni gyd cysidro cymryd supplement o vitamin D, yn enwedig trwy'r gaeaf. Be di effaith vitamin D isel? So mae'n cael effaith ar lot o pethau gwahanol yn y corff, ond yn aml y pobl yn cwyno am teimlo'n blinedig, yn teimlo'n wan. OK, hwnna'n ei synwyr, ie. Ti wedi bod yn teimlo'n wan? Do. Do, a teimlo'n blinedig. OK. Dwi wedi bod yn beio'r plant, ond mae fi'n gallu beio nhw i gyd, ond... Ie, cyfraniad o'r pethau yma. Ie. Mae'r folic acid yn isel hefyd. OK. Ti wedi clywed am vitamin B12? Do. Mae B12 a folic acid yn gweithio fy gilydd. OK. Heb un yn nhw, dy'r llall ddim yn gweithio'n dda. OK, iawn. Okay. Mae folic acid yn tueddu ddod o bwydydd fel cig coch a llysiau gwyrdd. OK, iawn. Okay. A rwy'n draw at y lefelau hormonau, mae lefel estrogen ti bach yn uchel. OK. Okay. Aha. So ddim yn dangos fod ti'n mynd trwy'r menopause. OK, iawn. Yn ystod y cyfnod perimenopause, mae'r lefelau estrogen yn mynd fyny a lawr. A'n amrywio trwy'r mis. OK. Okay. Mae lefel uchel o estrogen fel yna gallu gwneud ti teimlo blinedig, gallu gwneud ti teimlo yn isel hefyd. Iawn, OK. Okay. Ond dio ddim digon uchel i fi gallu gwneud unrhyw fath o... rhoi unrhyw fath o beirniad arno fo ar hyn o bryd. Okay. Yeah. Felly, ar diwedd y broses, be dwi'n gobeithio bydd yr vitamin D, folic acid wedi dod i fyny a'r lefelau estrogen wedi dod i lawr. Gobeithio, gawn ni weld.
Helo. Hiya. Nice gwared o gladwy. Helo, hi. Barod? Barod. OK, wel, Gwawr, fi fydd mentor ti am yr wythnos nesaf. Reit, ie. Ti'n edrych mlaen? Yndw, dwi'n really excited Ie. fel ni'n deud bore yma, dyna ddyn ni'n gobeithio. O, fel diolch, mae hwnna'n arfer teimlo lot well nawr. Dwi'n nerfus fyd. Dwi newydd cyfarfod Naomi, y mentor. Dyn ni wedi cael chat bach, ac ie, dyna sy'n newydd ddigwydd. Prif beth i fi oedd meddwl nôl i fel oeddwn ni yn teenagers a ugeiniau, a wedyn rwan dwi'n fam a bywyd prysur a ballu. Dwi wedi colli'r elfen yna yn y fi fy hun. Jyst ffindio ti hun, Fy hun, ie. A pwy ydw i fel fi rwan, lle, a mam. A dwi'n deall hwnna. Mae'r mam gelt yn gryf. Ie. Ie, dwi'n reit excited bore yma, bod am dro yn barod. Mae hwnna wedi bod yn help. Ni'n effro'n gynnar eto, pen jyst yn brysur. Gols o gennau oedd mynd am dro 10 munud bob dydd. Cariad lawr yr all yn ffain, ond cariad nôl fyny'r all. Galon ni pwmpio braidd. So nes i wneud 20 munud o gerdded, so dwi wedi actually manager 2 gol fan'na. Mae wedi deffro bore yma fatha new woman. O'n i'n gwybod lle oedd wedi mynd, a nes i jyst dod lawr grisiau i nodyn bach, a dwi'n falch bod i'n neud o. Cos mae wedi bod yn deud yn hir bod ffit trwy hi ddim be oedd o fel arfer, ac dwi'n ymwybodol bod cyn i ni gyfarfod, so mwy na 10 mlynedd yn ôl, oedd hi'n andros o sporty, a dwi ddim rili di gweld llawer o'r ochr yna ohoni. Ti'n bod reit gyfforddus fyny fama, Gwawr? Calon yn pwmpio dipyn. Mae'n teimlo'n rili da, dwi'n teimlo fatha bod fi'n cael darn. Fi, oedd gennau ddim rheolaeth drosto fo, dwi'm yn gwybod lle ddoth hwnna. Ysgrech oreg yn Gwawr. Na fel dyled i wneud e. Jyst yn joio pob eiliad o hwnna. O, ffab, sut ti? So, ddoe, nes i ddod o box bwyd fi fewn, a nath un o cydweithwyr fi comentio yn dweud, o, waw, sbyn y ti. Dwi'n meddwl bod i rhywun wedi gweld fi efo bocs bwyd o blaen. So mae gen i fi salad efo ham a hummus, a wedyn mae gen i ffrwytha, a mae gen i fi iogurt. Mae'r cynllun bwyd, mae o'n help mawr, a mae o'n dod o routine, a mae o'n golygu bod fi'n bod yn lefel egni fi fwy cyson drwy'r diwrnod. Ar ôl yn ganol yr llanas mewn yn fanna, mae beic, a dwi eisiau cael y beic allan a trio cael yn barod i gallu reidio. Be dwi'n neud ydy jyst taflu pethau mewn yna. So pan ti jyst fel, o, allan y ffordd. Dwi eisiau beic achos dwi eisiau defnyddio'r beic i wneud mwy o cardio. A dwi'n meddwl, yn enwedig allan pan dwi'n mwy brin o amser, bydd y beic yn ffordd da o wneud o. Nes i rili mwynhau mynd ar y beic bod o'n waith caled, yn enwedig ffordd nôl fyny'r all. Ond mae jyst yn hwyl, dwi yn mwynhau o. Mae'n neis cwcio o'r ganad yndi, mae'n hwyl. So bydd o'n neis gweld os dyn nhw'n cael mwy o ddiddordeb yn y bwyd ac eisiau bit efo mwy achos bod nhw wedi wneud o, alla. Ti'n joio? Dwi'n meddwl bod Eiddon fwy excited am y gherkins nag yr burgers ei hun am ryw reswm. Mae'n un o'r unig blant yn y byd dwi'n meddwl sy'n hoffi gherkins. So, 10 gwaith. Ti eisiau gwneud hwnna mewn i siap burger i fi? Ti ar gan o'r un maint, achos bydden nhw'n cwcio amser gwahanol. Edden ni wedi rhoi dan fo one please i ni gael yn y pop di? So fi'n neud efo hun, so hwnna wedi bod yn rili hawdd bysa. So. Right, stop one, Mae hwnna yn neis iawn, os gael wneud. Mae'r chefs di wneud job da, swn i'n dweud.
Dros y penwythnos, dwi'n meddwl oedd Catrin a nhw wedi cael bach o anwyd ac oedden nhw wedi stryglo loads mwy efo fi ffwrdd, so maen nhw wedi bod yn fwy fel blin neu upset wrth yma, so mae hwnna wedi bod yn rhywbeth anodd am yr wythnos. Yn gyffredinol ddo, dwi wedi cael allan bob bore, dwi wedi cael allan ar beic cwpl o weithiau, dwi wedi bod yn dro heddiw yma, so dwi dal yn teimlo'n really positif am hwnna. Mae'r guilt yn real. So, a os dyn ni ddim na, ni'n teimlo fel bod ni'n neud rhywbeth o'i le. Fatha dwi'n gwybod pan bod fi'n neud o, dwi'n gwybod y benefits, ond mae esbonio hwnna i plentyn 6 oed yn really tricky, yn dydi? Mae'n bwysig i dangos iddyn nhw, mae rhywbeth da mam, rhywbeth just i mam, ond hefyd bod da nhw fel system cefnogaeth heb ti, a just gweud, ti'n loads o bobl yma sy'n caru ti edrych ar ôl ti, dim just rôl mam. Mae hwnna'n ffordd newydd allu edrych yna fo. Mae hwnna'n really good point, actually. O'n i ddim wedi meddwl amdano fel yna. Overall, mae'n mynd yn really dda. Definitely o ran y bita. Mae'r genod hefyd yn siarad mwy am ymarfer corff. Maen nhw'n deud fatha, dim am i wneud ymarfer corff, a maen nhw'n just fatha i weld bod nhw'n mwy ymwybodol o pethau fel yna. So, mae'n dda. Mae'n mynd yn dda, dwi'n meddwl. So far, so good. O'n i'n really nervous, dwi'n meddwl. Dwi wedi bod yn deud, ac yn golygu fo rili, swn i'n colli dim pwysau, ond yn teimlo fel dwi yn, efo pa mor mwy agniol dwi'n teimlo, a yr newidiadau eraill dwi'n sylwi, swn i'n hapus efo hwnna. Ond wedyn mae'r syniad o fynd ar y glorian wedyn yn meddwl, na, actually, os dwi ddim wedi colli, sut dwi'n mynd i ddalu efo hwnna, allu. Oeddech chdi yn 12, ti wan yn 12 dim 2. Waw! So mae hwnna'n 8 pwys. Wow! Dros hanner stôn, so... da iawn! Dwi'n neud yn go dda efo pethau, felly, really braf gweld Cadi a gallu siarad pethau drwodd. Oedd i yn wythnos brysur, o'n i ffwrdd dy llun sydd wastad yn gret, really, dechrau'r wythnos efo bach o amser. So es i am reid ar y beic rownd Llyn Brenig, so oedd o'n reid hirach nag arfer. Mae o'n just yn llenwi'n nghwpan i ham ni, sy'n dweud. Mae'n rhoi amser i fi just gallu llonyddu'r meddwl a just cael allan ag ailadeiladu stor emosiynol fi, dwi'n meddwl. Da gweld ar y glorian lle, canlyniadau popeth dwi wedi bod yn neud. A o'n i wedi dweud o blaen, dim y glorian sy'n bwysig, ond mae gweld o yn rhyw fath o reinforcement, dwi'n meddwl, hefyd, ac mae'n bonus really da. O'n i wedi colli mwy o bwysau nag o'n i'n meddwl o'n i'n mynd i golli. Hei, ti'n iawn? Iawn, diolch, ti'n oce? Nes i hefyd gael chat efo Sioned, y conselydd, ac oedd hwnna'n help hefyd o ran gallu siarad drwy lot o'r meddyliau emosiynau felly dwi wedi bod yn gael yn ystod y broses. Mae'n broses really adlewyrchol yn dydi. Mae'n gorfodi ni trio meddwl am fatha sut ydw i, sut dwi'n dalio efo pethau, pam bo fi fel yna. So allai bod yna pethau o ran emosiynau, pethau di dod fyny, o'n i ddim yn disgwyl ac o'n i allai ddim yn meddwl bod o'n unrhyw rhan o fel ydw i. Dwi'n meddwl bod fi yn teimlo validated ac yn deallt, mae hynna'n ei lot o synwyr a mae'r darlun i gyd yn dod at ei gilydd. Mae o gyd yn gadarnhaol a gyd yn datblygu fi ac yn helpu fi ddeall fy hun yn well, dwi'n meddwl. Dwi'n gwybod bod fi'n gallu bod yn galed arno fi fy hun. A dwi'n gwybod allan dwi'n dieddol o'r rhoi gormod o fi fy hun heb os oedd digon o boundaries a falle. So fedra i nabod hwnna a meddwl, mae yna sefyllfa allan mynd i godi wan lle dwi'n mewn peryg o wneud hwnna, so sut dwi'n mynd i gwarchod fy hun yn hwnna, math o beth. So dwi'n meddwl mae hwnna yn sicr yn rhywbeth ddoth o'r sgwrs yna. Mae di bod yn wsos reit heriol, fyswn i'n dweud. Mae di bod yn wsos lle dwi di allan cael mwy o ymwybyddiaeth o'r newid yn y fi. So mae di bod yn rili cadarnhaol o'r safbwynt yna. Dwi'n meddwl swn i wedi cael yr wsos yma 2 fis yn ôl, fyswn i yn eistedd yn y gornel mewn rhyw stafell yn crio neu'n bita takeaway erbyn rwan. Bore da.
Mae hi tua 6 gloch bore dy llun. Dwi wedi dod allan am dro. Ag ie, mae hwnna jyst yn wedi dod yn arfer hollol arferol i fi rwan. Ffordd fi o ddeffro yn y bore. Dwi'n meddwl sy'n ni'n stryglo deffro heb cerdded rili ebyn rwan. Di symud, di gwneud yr ymarferion fel o'n i'n bwriadu. So, dwi'n deddol o wneud 3 ymarfer yn ystod yr wythnos. So, dwi'n gwneud un o bob un. So, na'n neud un corff cyfan, un rhan isa'r corff, un rhan uchaf corff. Fel arfer, a wedyn dwi'n neud 2 diwrnod o cardio. Dwi'n meddwl, pan ti'n cymharu beth ni'n neud rwan efo be oedd wrth un, mae o'n dipyn anoddach, so dwi'n step up na. So, mae o'n fatha wrth i fi wella, mae o'n camu fyny. So, dwi'n siŵr os nesaf fydd yn anoddach eto. A pwysau trefnach os yma, so ie, ond diolch yn teimlo rhy anodd chwaith, so mae'n teimlo fath o bod ar y lefel iawn bob tro. Ti'n gwrs da? Gen i fi bob dim. Dos di, ie, prysur, ond na, mae di bod yn wsos da. Da iawn. Ie, lyf dy llun da. Nes i, oedd gan o doff, achos oedd ein diwrnod teacher training. Oce, ie. Sticky Bob. Dwi wedi llwyddo i seiclo holl ffordd fyny'r allt, sydd oedd o'n targed gennau cyn diwedd y proses yma. So, ie, mae wedi bod yn wsos dda. Really, dwi wedi gwneud o wsos yn gynt i fel o'n i'n disgwyl wneud o, dwi'n meddwl. Mae'n teimlo fel llwyddiant eitha mawr i fi, yn gorfforol felly. Ac mae'n golygu bod fi'n gallu gweld y cynnydd na o ran yng ngallu fi yng nghrefder i. A dwi'n meddwl, y meddylfryd i, o gallu gwthio fy hun ac gwneud be dwi'n deud dwi'n mynd i wneud. Waw! Cyn i fi adael i chdi weld sut ti'n edrych, sut ti'n teimlo i ddechrau fo? Dwi'n teimlo'n gret, dwi'n teimlo'n ffantastig. Dwi'n licio sut mae gyd yn teimlo i dwtsiad a sut mae'n teimlo ar. So ie, gawn ni weld wan. Ti'n barod? Dwi'n barod. 1, 2, 3. Waw. Swn i byth di trio rhywbeth fel hyn fy hun da, ond na dwi'n hapus. Ar earrings? Swn i byth di roed earrings fel yma. Ond dwi'n licio nhw, dwi'n really nice. A be dwi eisiau chdi i gofio yn symud ymlaen ydy, pan ma pethau'n mynd yn brysur ac yn anodd bod chdi'n dal i wneud yn siŵr bod chdi'n gwneud chdi ar top y list. Oce, mae'n creu angor e. Iawn. Ie. Ti'n barod i mynd ar y llwyfan? Dwi'n barod. Pob lwc. Diolch yn fawr iawn. Wel, gwawr fach. Ti'n edrych yn fendigedig. O, diolch. Achos, pan nes ti mewn i'r tŷ am y tro cyntaf, da? Ie. O ti'n eitha nerfus yn doedd? O'n i'n andros o nerfus oedden. Pa mor falch wyt ti bod ti wedi mynd amdani erbyn hyn? Mae o'n fyny na efo un o'r penderfynadau gorau dwi wedi wneud yn y mywyd yn sicr. Mae y gwahaniaeth mae wedi wneud i sut dwi'n teimlo amdano fi fy hun a'r newidiadau dwi'n mynd i wneud wan i mywyd wedi bod yn anferthol. Felly, ie, dwi'n mor falch bod fi wedi bod yn rhan o hwn. Ond na ryw elfen o bod fi'n teimlo fatha bod fi wedi colli rhywbeth o yna fi fy hun ac o'n i jyst yn teimlo fatha bod fi yn ddiegni ac yn colli y sbarc na yna fi fy hun, dwi'n meddwl. Dwi'n meddwl yn edrych nôl rwan, o'n i ddim wedi sylwi gymaint o fel gorbryder a bellu gen i fi, so dwi'n meddwl oedd yr elfen yna. Ac hitio 40 flwyddyn yma, lle nath rhoi bach o panic yna fi, dwi'n meddwl mae rhaid i fi wneud newidiadau, twod rwan neu ddim o gwbl, lle. So ie, nath roed yr hwb na i fi ymgeisio. Mae hynny'n fel i dy glustiau di, dwi'n siŵr Naomi, achos ges di'r pleser o fod yn fentor i Gwawr. Sut brofiad oedd hynny? Mae gweld ffordd ti di newid, dim just ti fel mam a ti fel graig, ond
ti'n nabod dy hun lot well nawr, a o fewn 7 wythnos, mae'r hyder just i fod yn ffantastig i gweld. Darganfod ffordd o ddod i nabod dy hun fewn rôl nid just fel mam a wraig, ond pwy i ti, beth sy'n gwneud ti'n hapus. Gwawr, dyma dy uchelbwyntiau di. Dwi yn rili edrych ymlaen. Dwi'n nerfus ofnadwy i cyfarfod pawb, ond rili edrych ymlaen. Dwi wedi barod amdani wan. Helo! Gwawr, fi fydd mentor ti. Newidiadau bach sydd angen, dwi'n meddwl, dim byd mawr. Gwawr, oedd hi just fel machine, oedd hi'n briliant. Yr her dwi wedi bod eisiau gwneud wrth yma ydy cynyddu yr ochr mewn y corff. Mae di syni fi pa mor hawdd mae di bod mewn rhai ffyrdd. Cwsg yma, nes i cysgu holl ffordd tan y larwm a dwi'n cofio tro diwethaf mae hwnna wedi ddigwydd. So dwi'n barod yn gallu teimlo y gwahaniaeth. Dwi wedi sylweddoli gymaint o'n i'n gadael i meddyliau negyddol cymryd drosodd pen fi. Mae di wneud i fi sylwi gymaint gwell dwi'n teimlo rwan. Y person oedd wedi ennill oedd Gwawr. Dwi wedi teimlo fwy agniol, mae mood i wedi bod yn well. Dwi'n hollol benderfynol rwan i feddwl am beth sy'n gwneud fi'n hapus, peidio dal yn ôl, jyst eisiau bod y fersiwn gorau, ond mwyaf gwir ohono fi fy hun, ac dwi'n benderfynol yn mynd mlaen a wneud hynna wan. Am y tro cyntaf, ella erioed, dwi genuinely yn credu na i ddim gadael fy hun lawr. Profiad unigryw. Mae'r profiadau dyn ni wedi cael, y bobl dwi wedi cyfarfod, dwi'n rili teimlo'n freintiedig i fod wedi cael bod yn rhan o hwn yn de, a dwi jyst mor ddiolchgar fod yn diolch digon i bawb sydd wedi bod yn rhan o'n efo, wirioneddol. Reit, wyt ti'n barod o'n te i gael gwybod be ydy effaith gadarnhaol yr holl newidiadau positif yma ar dy iechyd di? Edrych ymlaen yn Edrych ymlaen, dyma ni mynd te. Mi wyt ti, Gwawr, wedi colli 1 stôn 3 pwys yn ystod amser di yn ti ffit, felly da iawn ti. Ar y dechrau, o'n i'n poeni am yn oed, ac o'n i'n poeni am heneiddio, a dwi'n meddwl rwan, dwi'n hyd yn oed yn meddwl am heneiddio, dwi'n meddwl am beth yw'r challenge nesaf fedra i wneud, beth yw'r her nesaf, beth yw'r peth nesaf fedra i wneud. Felly, dwi'n teimlo'n lot gwell yn gorfforol. Ni wedi weld hwnna yn y canlyniad y profion gwaed hefyd. Mae'r vitamin D wedi gwella, mae'r folic acid wedi gwella, a mae'r estrogen yn ôl yn y categori normal hefyd. O, waw, oce. Am hwnna newyddion da? Da iawn. Mae Cadi hefyd wedi weld cynnydd ym mhob un o'r asesiadau ffitrwydd. Mae'r cynnydd mwy o sylweddol yn dysgwr prawf hyblygrwydd. Cyn cychwyn y cynllun, roedd ti yn y categori llawer is nag arfer i dy oed. Ond rwan ti yn y categori 26 i 35 mlwydd oed. Ydw i? Da iawn, Dognwch cyhorol, mae hwnna wedi gwella hefyd. Eto ti yn y categori well nad oed, ti yn y categori 18 i 25 mlwydd oed. Waw, oce. Hapus efo hwnna. Mae'n ffantastig, da iawn ti. Diolch yn fawr iawn. Mae'r canlyniad yn ei gyd yn swnio'n gret. Yndyn. Ie. Sut wyt ti'n mynd i herio dy hun o hyn ymlaen te? Gynnau dipyn o heriau mewn meddwl. Mae'r paraglidio yn rhywbeth o'n i eisiau gwneud. Nes i'r gosod gol i fi fy hun i wneud o cyn bo fi'n 50, ond dwi'n eitha penderfynol i ddod o hwnna ymlaen wan a gwneud hwnna mor fuan â phosib. Ac wyt ti'n teimlo rwan ar ôl dy brofiadau yn ti ffit, bod ti'n barod i goncro'r byd a wirioneddol rhoi 100% i dy fywyd? Ydw, yn sicr. Cyn ti ffit, o'n i yn un da am gadw addewidion i bobl eraill, ond ddim yn dda iawn i fi fy hun. O'n i ddim allan trystio fi fy hun. Ond rwan, ydw i ddim gweld dim rheswm pam na i adael fy hun i lawr, lle dwi'n barod i fynd amdani, a dwi'n rili yn mynd i fynd amdani. O, Gwawr, am drawsnewidiad Naomi, mae dy gyfnod i hefo Gwawr yn dod i ben o'n te, felly fel mentor, beth ti'n mynd i ddeithi am y tro ola? Ti wir wedi siglo yr anxiety ban, ti wedi siglo'r holl beth yn ymwedig y mymgylch, achos yn hanesyddol, rôl ni fel fenywod oedd i magu plant a fod efo nhw trwy dydd. A ar y dechrau, oedd fod hebddo nhw yn anodd i ti, oedd yn drwm. Ond nawr ti wedi gweld bod wneud rhywbeth i dy hun, pwysicrwydd o wneud na, wedi wneud ti'n person fwy hapus ac mewn tro wedyn yn fam fwy hapus ac yn wraig fwy hapus hefyd. A mae gweld y newid na yn wych. Diolch yn fawr a llongyfarchiadau mawr, Gwawr. Ac os ti'n ymeindio, dwi eisiau gair hefo dy deulu bach hyfryd i fan hyn, Catrin, y wraig. I barad wyt ti wedi sylwi bod hi wedi newid lot yn yr wythnosau diwethaf yma? Mae'r newid yn ei wedi bod yn
just amazing. Dwi'n teimlo'n really emotional am y peth. Mae di newid just... Mae'n lot mwy hyderus a just hapus a mae'n fatha efo gymaint mwy o egni efo chi wan, dydi? Mae'r guns yn ôl, so mae'n definitely yn gryfach, dydi? Yn bob ffordd o, yndi. Fi yn mynd i'r tŷ ffit hefyd. Dwi angen mynd i'r tŷ ffit, oce, diolch. Blwyddyn nesaf hwnna, neu dwi o, Gwawr ti dona, mae'r teulu bach yma angen gweld mam.